Killa Bagma Constituency Tipra Mothani Batainai Purna Chandra Jamatia Manajkmungo Khlaijakha Kaisa Kotor rally. Aboni Yakulo Khlaijakha Kaisa Bodol Swlaimani Panda Ni Bisingtwi Dalbidal Bodol Yakarwi 15 family ni 65 voters Romkha Tipra Motha Bodol ni Bana Yapharwi Bohrok Lamjak Sogwi Naharkha candidate Purna Chandra Jamatia. Ashani Panda Kok Sanani Thangai candidate Purna Chandra Jamatia Shaka Areli Sengjakha Kamra Hatini Shimi Udaipur Hati Zora Aboni Yakulo Khlaijakha Bodol Swlaimani Kaisa Panda Apandini Bisingtwi Dalbidal Bodol Yakarwi 15 family ni 65 voters Romkha Tipra Motha Bodol ni Bana Yapharwi Lamjak Sogwi Naharkha candidate Purna Chandra Jamatia Abai kino tebo Shaka Tipra Mothani Bodol no Krak Khlainani Bagai no Tabuk lo Korok Tipra Motha bai Manju Jagoi Tongkha Hanei Kabra bazar jora rally Khlaijakha Kabra bazar ni Chini Gobindo bazar jora rally Khlaijakha Oro Gobindo bazar Chini Sobabo Khlaijakha O Sobabo 15 family 65 voter BJP Yakarwi Chini Tipra Motha party o joining Khlaijakha Chini Chobano teibu krak khainani bagai Chini bubagrano logero nai hnoi Bohrok tini 15 family 65 voter joining Khlaijakha Bohrok bilai ke Chini party o Lamjak Saka han Yapharwi teibu Chini Chobano rajanani bagai family bagai election sekarang teibu Chini rally teibu tongkho khanamu tongo teni dinobu tongo 10 tarik jora chini program tei rally kotor continue tongnai or jagao Bagma chini Tipra Motha party o BJP Yakarwi phainai hwnoi communication khaijak tongo teibu jara chini party o sorasori phaiafano BJP ni Bagma supporter tei parani leader rok sengbai chini worker o chini leader rok bai communication khai tongo Bohrok sengbai baksa phainai hwnoi Bureau Report Chini Khorang